Halo, assalamualaikum. Hari ini saya mau buat roti bakar ya. Roti bakar ala abang-abang itu yang jualan di pinggir jalan. Bahan-bahannya aku ada roti, ini bisa beli di pasar. Terus aku ada meses. Aku mau buat yang rasa pisang coklat keju ya. Jadi aku ada meses, keju, pisang. Aku pakai pisang raja ya, raja temen. Terus ada margarin sama susu. Pertama kita bagi roti, kita bagi menjadi 4. Kita bagi seperti ini ya. Lalu kita olesi dengan margarin. Kita olesi sampai rata. Ini toppingnya sesuai selera ya. Kalau mau pakai selai juga bisa. Aku ini yang coba yang pakai pisang coklat keju. Terus kita kupas pisang. Ini pisangnya enak. Kita tata. Taruh pisangnya biar enak. Terus kita kasih meses secukupnya. Kita kasih keju ya. Terus kita kasih susu ya.
Susu putih ya ini ya, susunya apa aja. Terus kita panaskan teflon, aku pakai teflon kotak, teflon apa ini ya. Terus kita bakar atau panggang. Kita olesi bagian bawahnya ya, sampai rata, tapi jangan kebanyakan juga ya, nanti asin. Kita masukkan, satu lagi kita olesi bawahnya. Terus atasnya kita olesi lagi. Sampai rata. Pakai api kecil ya ini ya. Terus kita lihat, kita cek udah kosong belum ini ya. Harus sabar ya ini, soalnya pannya kecil. Ya, satu kita balik. Nah, setelah itu kasih susu ya, tasnya. Yang suka susu kasih susu lagi. Kita tunggu sampai kering juga belakangnya. Terus kita balik, kita tumpuk ya. Kita tumpuk, sisi sampingnya kita kasih margarin lagi. Terus kita balik lagi. Hati-hati ya baliknya. Ya. Kasih mentega lagi, margarin maksudnya. Sisi-sisi samping kita kasih margarin semua. Kita balik lagi. Ya.
terus kita angkat, berdirikan. Kita balik lagi, kita berdirikan lagi. Hati-hati ya, ini ya agak susah. Ini udah matang, kita potong-potong. Kita potong-potong ya, kita potong sesuai selera. Aku mau potong jadi 5 bagian. Ini sudah selesai. Kita lihat dalamnya ya. Ini enak banget yang rasa ini keju. Nih lihat. Kalau kalian suka dengan video ini, terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ini bisa dicoba di rumah ya.